I hua ake ai te kerēme a Te Kōanga Reo i runga i tā te Karauna takatakahi i te mana o te, o te kaupapa. Kua roa te kāwanatanga e tāmi ana, nō reira kei te, kei te mōhio mātou i tā te Tāhuhu tāmi mai i te kaupapa o Te Kōanga Reo. Koira i haringi ai tērā kerēme, ā, ki te Taraipiunara. Ko tētahi o ngā wero nui o te kaupapa, ko tōna mana motuhake. Ki te pātaitia te pātai, kei a wai te mana o te kōhanga reo? Kei a wai te mana o te reo? Kei te haramai he ngaru nui o ngā raukura e puta nei i ō tātou kura ā-iwi, kura kaupapa Māori. Nō reira, kua 50 tau mai te petihana, kua 40 tau mai te whakatūnga mai o te Kōanga Reo, kua 35 tau mai te whakamanatanga o te reo Māori ki roto i te ture. Kei hea tātou ināianei? Ki a au e huri haere ana te tai.